Владимир Уйба сетіс Мел лунысь медальяс солдатъяслы, кодъяс локтісны спецоперацияысь. Республикаса юралысь аттьӧаліс миян землякъясӧс повтӧмлунысь. Тіянӧс збыльысь позьӧ шуны патриотъясӧн, кодъяс дорйӧны Россиялысь аскиа лун. И та наградаясыс торйӧн бура петкӧдлӧны тайӧс, тӧдчӧдіс юралысь. Спасибо вам за настоящий мужской поступок, за смелость, за любовь к нашей великой Родине, к нашей малой Родине, Республике Коми. Спасибо вашим семьям за веру в вас, в нашу победу. Конечно, когда дома за вас молятся, ждут, любят, то, конечно, переносить невзгоды и воинские лишения точно совершенно лучше и проще. Смел лунысь медаль Россияса президент вынсьӧдіс тавося март тӧлысьын. 11 награда сетісны миян землякъяслы, кодъяс пырӧдчисны спецоперацияӧ. Благодаря таким, как вы, благодаря тем ребятам, которые сегодня на передовой, наше Отечество будет развиваться и дальше свободным, независимым, а мир в очередной раз очистим от нацистской нечисти. И победа будет за нашей великой Россией. Всем здоровья, успехов и мира. Артмӧ сідз, мый чорыд тышъяс бӧрын оз ставныс локны гортас, пасйис юралысь. Погибнитӧм солдатъясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн.